Үтүө киэһэнэн күөх экран нөҥүө көрөр Сахабыт сирин олохтоохторо хас бэлинсэх сын ыытыллар уонна биэриини иилээн саҕалаан ытыахпыт Зоя Сылгытова уонна Микита Аянитов. Дьэрэ Микита просто бүгүн оригинальный диэххэ дуу астыкпай үрдүк эппиккин дии. Өксөкүлээх Өлөксөй. Жоттон мине ми халадайбын кеттим, утарҕабын иилинним тоҕо диэтэххэ харсын буолар турар биллэн Саха сирэ барыта саха дьоно күүтэр бырааһынньыкпыт. Уонна бүгүн дьоллоох Дьокуускай куорат маҕаһыыннарыгар киирэн тахсыбытым. Дьон сүргэтэ сүрдээҕин көтөҕүллүбүт, бары үөрэ көтө дьаллар, долгуйбуттар ахан, дьа айманы, ким эрэ илин кэбиһэр көрдүүр, ким эрэ ырбаахы диэбит курдук. Оттон сүргэтэ көтөҕүллүбүт була. Сарсын оттон Саха сиригэр саамай элбэх дьон ахсааннаах ыһыах буолар. Оттон ол курдук былырыын Улуу Туймаадабыт ыһыаҕыгар 220 тыһыынча киһи сылдьыбыт. Оттон быйыл хас сүүс тыһыынча киһи сылдьары биллибэт диэбит курдук. Онтон аныгыскы ый бастакы уонна иккис күннэригэр өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕа буолуохтаах. Онон эмиэ дьон-сэргэ мустара буолуо диэн бигэ эрэнэбит. Онон күндү доҕоттор, бука барыгытын үрүҥ тунах ыһыахтарынан. Дьарау От ыйын бастакы уонна иккис күннэригэр Ытык Өймөкөөҥҥө Айыы санаа айана олоҥхо ыһыаҕар ыҥырабыт. Досун ытыстыаха. Дьэрэ Туяра Жиркова уонна Айсен Дьоллоохоп. Үтүө киһинэн Александра Васильевна Васильева, Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин фольклор салаатын сүрүн исписэлииһэ. Туяра Жиркова хомус аан дойдутааҕы киинин уонна түмэлин быыстапкалыыр салаатын сэбиэдиссэйэ Айсен Дьоллоохов наһаа үчүгэй хахалыы араспаанньалаах эбиккин бэйэм курдукта сылгытава Дьоллоохов да хомус аан дойдутааҕы киинин уонна түмэлин быыстапкалыыр салаатын исписэлииһэ. Дьэрэ үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Настроение хайдаҕа иттан. Үчүгэй буллаахыахтарбыт кэлэн иһэллэринэн үөрүү-көтүү. Сөп. Онтон Александра Васильевнаттан кэпсэтиини саҕалыаххайыҥ. Александра Васильевнаттан норуот айымньытын дьиэтин фольклор салаатын сүрүн специалиһэ буолаҕын. Аны туох баар улахан бу республикатааҕы тэрээһиннэри, республикатааҕы олоҥхо ыһыахтара, туймаады ыһыахтарын иилээн-хаҕалаан тэрийэр дьон буолаҕыт. Үлэҕит туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатан кэбиһиэххэйиҥ. Биһиги оттон бу республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ сылын аайы ыытыллар ыһыахтарга чуолаан республикатааҕы норуот тылынан уусуран айымньытын араас көрүҥнэригэр күрэхтэргэ барытыгар үлэлээн кэллибит. Бэйэбит культураҕа уонна духовнай сайдыыга министерствобыт дьаһалынан бу ыытыллар ыһыахтарга барытыгар активнай кыттыыны ылабыт. Барыта бу быйылгы ыһыахха, Олоҥхо ыһыаҕа от ыйын бастакы иккис күннэригэр Өймөкөөн улууһугар буолар. Инньэ гынан бу манна барыта 23 норуот тылынан уус-уран айымньыта фольклор араас көрүҥнэригэр ыытыллаары турар. Уонна буоллаҕына быйылгы ыһыахха уратыта диэн биһиги ыытыллар ыһыахтарга бу олохтоох омуктар бэйэлэрин фольклордарын эмиэ көрдөрөр курдук гына учуоттааммыт быйылгы уларыйыыга буоллаҕына олоҥхо түһүлгэтигэр ыытыллар урукку дьылларга олоҥхо эрэ ыытыллан кэлбит буоллаҕына бу олоҥхону сэргэ эбээн омук туга Нимкана күрэххэ киирдэ. Ону таһынан буоллаҕына хотугу норуоттар бука бары кэлэннэр бэйэлэрин эмиэ фольклордарын көрдөрөннөр хотугу норуоттар түһүлгэлэрэ диэн туһунан үлэлиэҕэ. Бу түһүлгэҕэ буоллаҕына хотугу норуоттар фольклордарын араас көрүҥнэринэн кэлэннэр бу айар коллективтар уонна биирдиилээн толорооччулар кыттар кыахтаннылар. Ону таһынан ону сэргэ һээдьэ курдук били туох эмиэ норуот бастыҥ үҥкүүтэ хороводнай үҥкүү буоллаҕа дии. Аха, эргимтэҥ үҥкүүтэ эмиэ туһунан түһүлгэҕэ ыытыллар. Дьэ ону таһынан бу олоҥхобут түөрт көрүҥ күрэхтэрин таһынан биһиэхэ барыта бу саха фольклоругар тойукка, дэгэрэҥҥэ, чабырҕахха, хомуска тардыыга оһуохайбытыгар ити курдук күрэхтэр ыытыллаары тураллар. Билиҥҥи туругунан буоллаҕына 500 сайаапка киирдэ уонна күннэтэ олох киирэ тураллар. Онон биһиги үөрэ сылдьабыт, сайаапкалар олох элбии туралларытта. Сөп. Тон олоҥхо ыһыаҕа 2006 сыллаахтан Сунтаар улууһуттан ыытыллар. Өймөкөөн улууһугар быйыл 10 хасыһай? 16. 16. 16 ыытыллар. Тон бу Өймөкөөн улууһугар ыытыллыахтаах олоҥхо ыһыаҕа былыргылыы алгыһынан аһыллыахтаах диэн биллэрбиттэрэ дии. Ол туһунан сырдатаҕын да. Аха. Чэ бу манна буоллаҕына сүрүн күүһү Олоҥхо театра ылар. Турантаева Мария Васильевналаах бөлөхтөрө күүскэ үлэлии сылдьаллар. Сылын аайы кинилэр ыыталлар. Уонна буоллаҕына Андрей Саввич Борисов режиссердаах кырдьык бу ураты сахалыы сиэринэн-туомунан төрүт сиэринэн-туомунан дьэ алгыс ыытыллыахтаах. Ол онон аһыллыахтаах. Сөп. Маһыба. Дьэрэ, хомусчуттар бутайыр киириэххэ. Туйаара, Айсен, ыһыахха бэлэмнэнии хайдаҕый? Биһиэхэ биһи түмэлбит оттон ыһыахха бэлэмнэниитэ күүстээхтик бара турар. Хасыҥҥы буолаары турар буолаары турар Туймаада ыһыаҕын сырдаттахха биһиэхэ хасын дьиэ кэргэҥҥэ күрэх буолар. Оттон Туймаадабыт ыһыаҕар сүрүннээн дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн хомус дьиэ кэргэн биһигэ диэн, оттон дьиэ кэргэнтэн барыта таҕыстаҕына туохпут барыта тылбыт, өспүт, хомуспут барыта дьиэ кэргэнтэн сайдар буоллаа дии. Ол иһин ону көҕүлүү көҕүлүү сыалтан дьиэ кэргэҥҥэ күрэх буолаары турар хассын. Онтон олоҥхо ыһыаҕын ылар буоллахха, быйыл тон буоларын курдук биирдиилээн толорооччуларга, бөлөҕүнэн толорооччуларга, ол эрэн быйылгыбытыгар уратыбыт диэн бөлөҕүнэн толорорго Өксөкүлээх Өлөксөй итиннэ ыһыах ыспыт сирэ буолар буолла. Ол иһин кини хомус диэн хоһоонноох. Ол хомус диэн хоһоонугар хоһуйуу айымньы хоһуйуутугар бөлөҕүнэн толорууларга буолар. Онтон биирдиилээн толорууларга буоллаҕына, дьыл кэмнэригэр тута хоһуйуу диэн. Биһи урут былаана барыта эрдэттэн бэлэмнэнэн кэлбит айымньыларын оонньуур этилэр. Хоро-хороҕор көрдөххө сыл аайы биири кэлэн оонньуур игин түгэннэрэ баар кистэл буолбатах. Ол иһин ону хайыр өссө сайдыыга барар сыалтан кэлэннэр конкурс иннинэ талан ылаллар теманы, ол теманы биир чаас иһигэр бэлэмнэнэн бараннар тута хоһуйаннар дьоҥҥо сэргэҕэ иһитиннэриэхтээхтэр. Онно ыраах кырдьык бу Александра Васильевна этэрин курдук ыраах-ыраах диэбэккэлэр хайаапкалар киирэллэрэ олуһун үөрдэр. Биирдилээн толорооччуларга отучча хайаапка буолла. Бөлөҕүнэн толорууга 5-6 бөлөх буолла. Оттон тыҥааһыннаах кирсиилэр буолуһуктарбытта. Оттоннук. Холура чугас улуустарга биэһиҥҥэ алтыҥҥа тиийэ биирдилээн толорооччу тиийэр буоллаҕына иччэ ыраах улууска оттон үчүгэй көрдөрүү үчүгэй диибит. Өссө да киириэхтэрэ оннуттан бу көрөөччүлэр билигин хананар буоллаххытына хомус түмэлигэр эриэҥҥит хайаапкаларгытын биэрэр биэрин күүтэбит. Киириэхтэрэ диэн бигэрэн Айсен хас сыллаахтан дьэ хомуска оонньоон хаҕалаабыккыный уонна бу буолар турар ыһыахха тэрийээччи быһыытынан сылдьаҕын дуу биитэр туохха эмит кыттаҕын? Оттон хомуһунан мин буоллаҕына уһайта ааспытын дьарыктанабын хотугу холус диэн оҕолааҕыра баарытын саҕалаан оҕолор хайдах тардалларын хомуска тардалларын көрөммүн сэргээммин хомуска тардан саҕалаабытым. Онтон бу туохха үксүн тэрээһиҥҥэ сылдьабын. Кыттыыны буоллаҕына мин икки сыл анараа өттүгэр олоҥхо ыһыаҕар хомуска тардыыга күрэххэ кыттыбытым. Онно иккис миэстэни ылбытым. Аха. Оттон бу уопсанан күрэххэ ылан күрэх туһунан кэпсиир буоллаххына, үгэс бу Туяра Анатольевна эппитин өссө эбии этэр буоллаххына, үгэс буолбут хомуска тардыы үгэс буолбут ньымалары биһиги улуустун сүргэтэ онно сайыннара сатыыбыт. Ол иһин була именно бу күрэхтэргэ үксүн бу үгэс буолбут ньымалары сөргүтүү, сайыннарыы буолар. Сөп. Мин маннык ыйыталаахпын. Хомусчуттар уопсайынан бу таҥаскыт сапкы тутта-хапта сылдьаргыт отой быдан ураты буолар дии. Холобур бу бу уопсайынан фольклорга сыһыаннаах сыһыаннаах оҕус киһи буоларын быһыытынан хомусчуттары куруук маннык чорбото көрөбүн. Хомусчуттар сылдьаллар диэн. Бу элбэх баҕайы хомус илиинэ сылдьаҕыт, таҥаска тапкыт арый аныгылыы уонна оттон ыччакка маннык арый маннык туох аныгылыы хаҕыс. Моднай хаҕыс диэххэ кырдьыгытахха. Аты бу хомус бу иилинэ сылдьар хомустарга тохтоотоххо бу Олоҥхо ыһыаҕар 2021 сыллаахха Өлүөхүмэҕэ буолбут ыһыахха Степанова Варя гран-при буолбута. Ол онно бу бириис, бу биһиги түмэлбит Хомус аан дойдутаа киинэ уонна түмэлэ, түмэлэ гран-прига бириис олохтуур бу үрүҥ көмүс хахтаах хомус буолар. Бу быйылгыбыт оҥоһулла сылдьар, ол иһин бу 21 сыллаахха кыайыллыбыт хомуһу илдьэ кэлэн эһиги көрдөрүүгүтүгэр көрдөрө сылдьабытынан бу бу курдук же матыыбынан оҥоһуллуохтаах уоннаттан ыһыахпыт эмблемата баар буолуохтаах. Ону хомустарбытын буллаҕына бастыҥтан бастыҥ аан дойду күрэхтэригэр бастаабыт уустарбыт оҥороллор. Быйылгы хомуһу Мальцев Михаил Николаевич оҥордо. Уонна сылын аайы бу хаҕын дабайар уус Потапов Николай Ильич оҥорор. Сүрдээх үчүгэй хомустар иилинэһэн дьэрэбиккин. Онтон бу хомустар үс араас диэн. Оттон ити Тональностарынан да хайдах? Аха, бу тастара бу үс хомус тастара барыларын кэлэн тус-туһунан тастаахтар. Аха. То холобура бастакынан бу намыһах тастаах хомуһум да. Онтон буоллаҕына арыы үрдүк оҕус тастаах хомус. Арыы үрдүк оҕус тастаах эбит. Аха, уонна бу биирин буоллаҕына үрдүк тастаах. Оттон орто оҕус. Орто үрдүк. Ол иһин даҕаны хомусчуттар куруук элбэх бай хомустаах дьар буолаллар. Оны мин ханыахпар бу кэлиҥҥи кэмҥэ холобур эдэр ыччатта буоллун үрдээҕин холобур хомуска интириэһэ үрдээтэ дии элбэх киһи дьарыктаныан баҕарар уонна күрэххэ кыттыан баҕарар дии элбэхтэ иһиттимэ хас биирдии саха киһитэ тоһин биир бэйэтэ тус хомустаах буолуохтаах диэн онно диэбиттэрин кэннэ үгүс киһи хомус ылынна быһылаах. Оннук ээ, билиҥҥи кэмҥэ интириэһиргиллэр. Тунан Александра Васильевна, уонна Туяра, Айсен, биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаан барбыккытыгар халлаантан сиргэ тиийэ бокулуон. Махтал өссө даҕаны кэлэр буолаарыҥ. Махтал эһиэхэ Сибиттэн эһиэхэ үрүҥ тунах ыһыахтарынан итиистэн эҕэрдэ. Айар тутар үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, быыс булан кэлбиккитигэр той үөрэн бөҕөлөрө вот тоҕо диэтэххиттэн буолаар турар бу түүннэр үлэлээн баран биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Сөп. Чүгүн доҕоттор, биһи билигин кылгас тохтобулга барахпыт. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Строительный или 0,199 рублей. Ковролин 500 рублей. Услан. Мотобуры, мотокосы и бензопилы, мелкий и крупный инструмент, лаки, краски и смеси. Магазины «Мастер». Четыре павильона в трех зданиях строительного рынка. «Мастер». Все для ремонта и строительства. Приглашаем любителей конных скачек на ипподром имени Свинобоева Тыннахап в местности Юсхатен. 24 июня в 20 часов скачки на призы главы городского округа город Якутск. 25 июня в 18 часов на призы главы Республики Саха-Якутия. Прокат якутских костюмов «Арина». С нами вы будете готовы на любое торжество и мероприятие. Только у нас вы найдете то, что искали. Наш адрес – Октябрьская, 16, дробь 2. Дьиэ кэргэн бары түгэннэригэр анаан сиир тоҥмут десерт стаканчик диэн ааттаан астаан таһаардыбыт. Сииргэ сөптөөх, минньигэс, натуральнай састааптаах десерты үгүс дьон сэргээтэ, сөбүлээн ылар буолла. Барыгытын үрүн тунах ыһыаҕынан! Жар-пицца компания бордууксуйата. Болҕойуу, тохтобул. Уонна хаһан, уонна Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Надежда Слепцова, Анаабыр, Долган, Эбэҥки национальнай улууһун культура салалтатын салайааччыта, үтүө Мария Анисимовна Попова, Алмаас култуура киинин норуот айымньытын салалтатын салайааччыта, Анаабыр улууһун хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар ассоциацияларын бэрэссэдээтэлэ, үтүө киэһэннэн уонна Аксинья Сивцева, норуот уус-уран оҥоһуктарын маастара. Дьэ, онтон бу хахабыт киэҥ нэлэмэн хахабыт сиригэр элбэх норуот олорор. Онон оттон бу хахалар да хахалар ыһыахпыт диэн буолбакка эрэ биһиэхэ бу аҕыйах саннаах норуоттар эмиэ биһиги бырааһынньыкпытыгар кыттыһаннар оттон киэргэтэллэр диэххэ сөп. Дьэ, Надежда, хаһан айаннаан кэллигит, хантан кэллигит өссө төгүл? Үрүн тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлиибин. Биһиги бу хотугу кыра ахсааннаах норуоттар уһук хоту сытар муора кытылыгар сытар Анаабыр улууһуттан сүрдээх уһуннук айаннаан, ынырыктык тэринэн, эрдэттэн олох билиэттэрбитин эрдэттэн булунаан, астарбытын ылаҥарыттан дьаһанан бу биир баар суох, биир улахан бары норуоттары түмэр бырааһынньыкка кыттыыны ыла кэлэрбититтэн олус долгуйабыт, олус үөрэбит уонна сүрдээх үчүгэй тэрээһиннээхтик кэлэ сатыыбыт. Бу биһиги ыһыахха, ыһыахтары норуот айымньыта иккис сылын ыытар буолла, Анаабыр түһүлгэтин ыһыахтарын. Онуттан улуус дьаһалтата биһи баһылыкпыт Эдуард Петрович биһигитин өйүүрэ олус үөрүүлээх, биһиги киниэхэ махтанабыт. Оннуттан биһи улууспут аатын улууспут аатын киэҥ эҥэргэ таһаарабыт, киэн туттабыт, бу үлэлиирбититтэн, хамсанарбытыттан. Манна кэлэммит бу ааспыт биир нэдиэлэ курдук буоллубут сеп. Кэлэн баран олох тохтоло суох түүннэри-күнүстэри сүүрэбит, үлэлиибит. Астарбытын дьаһанабыт, таҥастарбытын, саптарбытын тиктэбит, булунабыт, онтон онньууларбытын, конкурстарбытын түһүлгэбитигэр буолар туохтарбытын атыылаһан хайаан, сценарийбытын суруйан оттон барытын дьоммутун барытын ыҥыран бу түһүлгэбит иһигэр быйыл буоллаҕына ти Россия үрдүтүнэн педагог учуутал сыла диэн биллэриллибитэ дии. Оноттон быйылгы биһи түһүлгэбит ыһыаҕын именно урут биһиэхэ Анаабыр улууһугар өр сылларга үлэлээбит учууталларбытын барыларын ыҥырыынан ыҥыран кинилэргэ уоннаттан бары олохтоохторго тэрийэр бырааһынньык оҥоробут. Мария Нисмановтан итилэхпин барабын. Холобур бу хахалар бу бырааһынньыкпыт күөх чэлгэм үчүгэй үүнүүлээх буоллубут диэн көрдөһөр оттон бырааһынньыкпыт ыһыах буолар буоллаҕа дии. Долган уонна эбэҥки норуоттарыгар үрдэ оттон хим бир сылы быһа күүтэр бырааһынньыктаах буоллаххыт. Ол бырааһынньыктар тустарынан сырдатаҕын да. Оннуга. Былыр буоллаҕына биһиэхэ ыһыах диэн хуох этэ. Ыһыах бырааһынньыгын биһиэхэ былыр ырыа бырааһынньыга диэччилэр. Аха. Ыһыах диэни билбэт этибит. Ол, ол курдук оннук ыраах дойдуга олордохпут уһук хотуга. Ону буоллаҕына ыһыах диэн кэнники билбиппит. Ону биһиэхэ буоллаҕына эрдэттэн ырыа бырааһынньыга диэччилэр. Инньэ гынан ыраахтан эмиэ мустаммыт, дьэ, ыллаан-туойан диэбит курдук. Тэрийээччибит, онтон кэнники буоллаҕына бу биһиги аҕыйах ахсааннаах омуктар буоларбыт быһыытынан Бакалдын, ол аата көрсүһүү диэн эбэҥкилэр бырааһынньыктара уонна Байанай диэн Долганна бырааһынньыктара, оннук курдук бэйэ төрүт дойдубутугар эмиэ оннук ыһыахтары тэрийэбит. Холобур буоллаҕына, ти бакалдыммытын биһиги эмиэ бу күн үрүҥ тунах ыһаан кытта тэҥҥэ сибээстээн ыытабыт. Онтон байанайбытын буоллаҕына, айылҕа бэлэҕин тэнитэр, баай байанай бэлэҕин тэнитэр байанай диэн, анаан даҕаны байанай диэн бырааһынньыктаан ыытабыт. Ити буоллаҕына август ыйга ыытабыт. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар буоламмыт. Бэйэбит эмиэ түһүлгэлэнэбит, мустабыт, үөрэбит-көтөбүт. Ото бу хака хиригэр кэлэммит улахан үрүҥ тунах ыһыаҕар бэйэбит бу землячестволар, улуустар тэриллэннэр, түһүлгэлэринэн ыытабыт. Ону кэлэн бу мустан олоробут. Ыһыах тэрийээреттэн. Ыһыах тэрийээр. Алмаастаах анаабыртан кэлэннэ. Ыалдьыттыылар олор диэх сэбэппитэ. Аксинья Сивцева, норуот уус-уран оҥоһуктарын маастара. Ол ата эн дьарыгын, үлэҥ-хамнаһын бу киэргэл оҥороһун буллаҕа дии. Уруһуйдуубун. Хартыыналары уруһуйдуубун уонна бэйэм учутал, учуталбын, педагогпун доп образование. Оҕолору оҕолору эбии үөрэхтээн киин үлэлиибин. Оҕолору анаан улуустарын, дойдуларын, омуктарын киэҥ тутталларын үөрэтэбин. Уруһуйбут үксүтэ конкурска кыттар юм буоллахпытына, үксүтэ далгаан, эбэҥки олохторун, дьаһахтарын ойуулаан кэпсээн көрдөрөбүт. Таҥастарбытын эмиэ да оннук оҥоробут. Айылҕа көстүүтүн, кыраһыабайын, хайыммыт кылгаһын, кыһыммыт уһунун, ону барытын көрдөрүөххэ наада. Ото биллэн турар киһи хараҕа хатанар диик эһи симэхтэргитигэр бу көрөн олоробут ото холобур бу дьүкээбил өҥүнэн дьүкээбил өҥүнэн аха айылҕа көстүүтүнэн Холобур долгааннар долгаан омуктарыгар буоллаана үксүн бу дьүкээбил өҥө туох баар күөх өҥ барыта бар Хэтте өҥ барыта бар дьүкээбил диэбит курдук Элден Элден суһума диэбит курдук ото бу миэхэ буоллаҕына бу бу туох эбэҥки өҥө халлаан күөҕэ хараҥа уонна үрүҥ бу буоллаҕына эбэҥкидэр өҥнөрө Бу долгаан оһуорун эмиэ хонун бу бу барыта гаанны Олох ураты дии. Бу ураты. Бу харысхаллара да. Бу барыта хуолталаах Бу буолла холобура ураһы ураһа ойуута буолар. Курдук. Бу буолла талбан диэн ойуу сеп. Бу харысхал. Мин бу тон элбэх сиргэ маннык сылдьар буоламмын, дьоҥҥо дьон хараагар далыгар сылдьар буоламмын маннык анаан бэйэбэр абилик курдук бу харысхал курдук сон тиктэрбит. Аныгылаан хайыбыт. Чарапча. Бу аныгылыы аныгылыы бу олоҕу олоҕу кытта тэҥҥэ. Бу олох атын стиллээх кыыс бу. Олох бэйэтэ туспа бэйэтэ буочардаах. Онон наһаа үчүгэй стилизованный стилизованный баҕай таҥастарытыгар билигин бэйэтин тикпит таҥастарын көрдөрүө. Билигин анаабыр улуһугар туһалыыр ааҕай буолуо. Түннэри күнүстэри күҥҥүт тикпэт буоллаҕай. Ээ, хаарачыка дьэ. Специально. Уонна бу тоҕо маннык аныгылыы оҥоробун диир буоллахха, аны олох бара турар, хайда турар уонна бу биһиги ыһыахха эрэ буолбакка, бырааһынньыктарга эрэ буолбакка, повседневный таҥаска маннык үлэҕэ, оскуолаҕа маннык кэтиэххэ сөп диэн маннык туох оҥоро сатыыбын. Уонна тутатына биллэр буотта бу хотуттан сылдьабыт диэн. Сөп оттон биһиэхэттэн ыалдьыттарбыт бэлэхтэ кэһиилээх кэлэн олороллор диэххэ наада. Күндөҕөттор билигин эһиги иннигитигэр долганныы эбэҥкилии таҥастары көрдөрүөхтэрэ. Дефиле. Болҕойуохайыҥ. Болҕойуохайыҥ. Барыта Аксинья тикпит таҥастар. Ксения Сивцева оҥоһуктара, таҥастара, оһуордара. Далган эбэн киски икки улус, икки улус, икки бөһүлэх, аха, Саскылаах Үрүҥ Хайанан икки эрэ дэриэбинэлээхпит. Оны Саскылаахха эбэҥкилэр, Үрүҥ Хайаҕа далгааннар. Оны икки улууһу холбооммун, бу бэйэм эбэ эбэм эбэҥки, эһэм далгаан. Олин далган эбэн киски диэн маннык стилизациялаан тигэбин. Наһаа чөдүк ситимнээн. Бу кыыһа. Аксинья кыыһа. Аксинья кыыһа. Үчүгэй. Үчүгэй. Хаараччылаах. Наһаа үчүгэй киэргэллээх таҥастар, кыраһыабайдара диибин диэн. Киисэҕэр махтайар дьэрэкээн оһуордаахтар. Эсэ таҥас эрэ буолбакка, холор буонучал это аксессуар эмиэ сумка, клатч. Телефонун чехолугар тиийэ барбыта. Тигэрэ бүттүн дии. Бу таҥастары эссе туйма да ыһыаҕар көрүөх бүтүн хепта. Көрүөххүтүн сөп, аха, полярный стильгэ кыттыахпыт. Онно түһүлгэбитигэр эмиэ көрдөрүөхпүт. Ити кыргыттарым бэлэмнэниэхтэрэ бүгүҥҥүттэн эмиэ. Москва горка сокровище севера диэн кыттан кэлэн олорор эмиэ. Онно те хаар ачыкынан эмиэ олох. Мировой туохха таҕыста диэххэ. Сокровище Севера международный конкурс буолбута. Москваҕа Симэх ДК Кулаковская Симэхтэр илдьибиттэрэ олох улаханнык махтанан махтанабына кинилэргэ илдьибиттэригэр. Онно первое место буолбутум. Оо, эҕэрдэ. Спасибо. Оттон дьон бары хөҕөрө буолуо. Бу тутан хабан көрүөхтэрин баҕараллара буолуо. Холобур, хаама интириэһиргииллэрэ тугуй бу? Холобур, билбэт дьон. Кинилэр билигин стилизованныйдарга мин бэйэм эдэр эдэр киһи буолар буолар буоларым быһыытынан стилизацияҕа аныгылыы көрүүннэн аныгылыы хаҥаны киллэрииннэн дьарыктанабын бэйэм. Ол иһин ону кинилэр эмиэ ити стразалары, туохтары, маннык блестящийдары эдэр кыргыттар астына көрбүттэрэ, уонна заказ биэрбиттэрэ, уонна аха заказ биэрбиттэрэ. Ол үчүгэй. Ото бу холобур бу ачыкыны мин төһөр төһөр оҥороҕунуй? 2 нэдиэлэ. Түүннэри күнүстэри. Ону мин 2 нэдиэлээх үлэ дии. Аха үлэлиибин, онно оҕолордоохпун ба дии, үс оҕолоохпун. Сөп сөп дии. Ас астааһын дьиэ хомуйуутун быыһыгар оҕоруот иһэ олорор. Оҕолор утуйбуттарын кэнниттэн. Сөп сөп. Туспа отой талааннаах. Спасибо. Эбит. Онтон бу иэйии хайдах ылаҕын ийэн хантан киирэрий? Дойдубуттан айылҕатыттан ыннырык үчүгэй, ынырык кыраһыабай дойдулаахпыт. Ыннырык үчүгэй. Билигин күн киирбэт. Күн киирбэт. Күн үһэ түүнэ биллибэт. Күн үһэ түүнэ биллибэт. Олох. Күнүн күнүстэри түүннэри күн да күн. Айылҕаҕа сылдьабын. Олох олох семьябытынан айылҕаҕа аһыыбыт, айылҕаҕа сылдьабыт. Уон үчү оннук айылҕаҕа олорон иэйии кэлэрэ буолуо. Холобур, дойдугар таптал, дойдугар бэринии, туох эрэ дойдугар үчүгэй оҥоруу аҕалыахтан. Дойдугар бэриниилээх киһи маннык дьарыгынан дьарыктанар буоллаҕа дии. Мээнэ киһи дьарыктаммат дьарыга буоллаҕа дии. Хылаалаах олоруохха диэн. Хылаалаах. Аһаатын биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал. Сыдаҕаны айар тутар үлэҕит артык алгыстаах буоллун. Онуттан аныгыскыга эмиэ ыҥырдахпытына кэлээрин диэхпитин. Ыҥырбыккытыгар махтал. Ыҥыраччылар биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Центр традиционной китайской медицины Пекина «Хуата». Дипломированные врачи, диагностика заболеваний, моксотерапия, гуаша, банки, все виды лечебного массажа, иглорефлексотерапия, электропунктура, арикопунктура. Якутск, улица Винокурова, 97. Телефон 26 00 91. Леса – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Сибиэһэй салгыҥҥа олорор үчүгэй үрдээх буоллаҕа дии. Киэҥэ-куоҥа, сырдыга, бэйэбэр гаражтаах буолабын уонна дьоллоох дьиэ кэргэн. Оо, быһаарыннын да? Тут строй. Тоҥорорлар наада дуо? Ону окружнойга баар техноторуттан эбэтэр маҕаһыын сайтыттан атылыһыахха сөп. Холобур, 104 литрэлээхлэр 16 900 солкуобай эрэ. Тал атыылас уонна дьиэҕэр аҕалан биэрэллэрин кэтэс. Үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлиибит! Сахалыы саргылаах сайаҕас санааны, дохсун доруобуйаны, иис-уус харыстас дьиэ кэргэҥҥэ анаан сахалыы таҥас, Силуэт бастакы этээскэ барыгытын күүтэбит! Бэс ыйын хүрбэ түөрт күнүгэр культура үтүөлээх үлэһиттэрэ Мария Бурнашова, Исай Брызгалов, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Дмитрий Михайлов бырааһынньыктааҕы программаҕа 17 түһүлгэҕэ киэһэ 5 чаастан ыҥыраллар. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Дьэ көрөөччүлэрбит, биһиги салгыы барабыт. Онтон үрүҥ тунах ыһыахтарбытыгар ыһыахтарбыт оттон уус уус күрэҕэ суох быһаҕа выставката суох биир ааспаттар. Онон биһиэхэ бүгүн Александр Терентьев Айгын Айгын Ус Тимир Ууһа Саха сирин тимир уустарын түмсүүтүн толорооччу дириэктэрэ үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн Айгын Ус. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн көрөөччүлэр. Тута оттон үс хатыҥтан кэлэн биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттыы олорор. Оттон быһах оҥорор төһө ыараханый уонна хайдах барарый? Быһах оҥорор атын чэпчэки үлэ буолбатах. Тутатына этэбин. Мээнэ киһи ылсыбат үлэтэ. Билигин онтон киһи үөрэрэ диэн эдэр ыччат ыстан эрэр. Онон үөрэбит. Хас сыл буолла дьарыктаммытын? Мин дьарыктаммытым сүбэ сыл буолла. Сүбэ биир сыл буолбат. Отой уруккуттан дьарыктанар эбиккин. То маннык этии баар дии. Саха норуотугар үс улахан идэ, улуу идэ баар дииллэр дии. Холобур, үһүс бастакы улахан идэнэн буолар уус, тимир ууһа, иккис чараас эйгэлээх туохтар, ойууттар, удаҕаттар, удаҕаттар онно ойууттар, уонна үһүс улуу идэ буллаҕына олоҥхоһут дииллэр. Инне холобур тугу эбиэҥ этэй баҕар тугу эрэ сыыһа аҥарбытым буолар. Ата сөп, сөпкө Оннук ити үс улахан идэ буолар. Ити тугунан этэр буоллаххына алтыс таһым диэн. Алтыһар, айылары кытта алтыһар таһым диэн буолар. Ол иһин Ол тугунан ата сиэттэрэн бастакыттан улуу идэ буолар экини. Тимир уха. Оттон тимирдээх буолан саха билигин саха баар буолла дии. Саха норуота баар, тоҕо диэтэр тимирэ суох эн ойбону кыайан алларбаккын. Маннык тыйыс тымныы кыһыннаах сиргэ олорор дьон буолбутуна. Оннотон быһаҕа суох им биир кыйан күнэ күн аайы били аскын астыаххын наада, хайыаххын наада. Аха. Онтон бу быһах устара туспа бэйэлэрэ тайылҕалаахтар, туспа бэйэлэрэ этэргэ дылыттан эттэтиини ааһаллар диэби курдук буолаҕа дии. Ол туһунан мээнэ сырдатыллыбата буолуо. Моҕотой таҕыстаҕына быһаҕы, хороонуттан таҕыстаҕына быһаҕы охсоллор этэ да? Хайдах этэй? Кэминэн. Ол чааһын бөтүн гынамматы билигин аныгы кэм тэтиминэн диэххэ дуу. Атын наһаа күнүн ахсын да буолбатар, атын иһин биир сайынын иһин хайыыбыт, тохтоон ылабыт уустар. Тоҕо диэтэр от мас үлэтэ элбиир. Эт-хаан чэбдигирдиитэ. Чэбдигирдии, иһиннэнии барар. Аны күһүн күһүн сүрүннээн үлэлиибит, күһүн саҕалыыбыт. Аха. Бу тимир устар түмсүү толорооччу дириэктэрэ түмсүүгүтүгэр төһө элбэххитий уонна түмсүүгүт туох тэрээһиннэри тэрийэн Сүрүн сыала Түмсүүгүт оттон тэриллииппит ыраатта, 2016 сылтан үлэлиибит. Мандар Уус тугунан председателлээн аҕалаабыта. Мандар Уус кэнниттэн. Мандар Уус кэнниттэн. Кини улаана түмсүөхайын, хайахайын диэн били бары Тааттаттан, элбэх улуустан чэ, 12 улуустан учредителлэр бааллар. Бэйэҥ хантан сылдьаҕыный? Бэйэм Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгиттэн сылдьабын. Атаа билигин манна Хатаска олоробун. Иккис дойдум Хатас буолар. Ийэм Хатас, ол иһин уһай буолунан онно олоробун. Ото бу тимиринэн дьарыктанар гэйин ким угуйбутай дуу, бэйэҥ баҕаҕынан Аттачи эмискэ кэлбитэ, тоҕо этэр, оҕо сылдьан иһин тимиринэн дьарыктаммат этим. Маһынан, муоһунан иин дьарыктанар этим. Оннук тыккыһар идэлээх этим. Онтон сыыйа туохха киирбитим, үрдүк үөрэххэ, университекка, онно үөрэнэ сылдьаммын тимир туга кэлбитэ, специализация кэлбитэ. Тимири үөрэтэр предмет, онно дьэ хабан ылбыта. Миэнэ эбит диэҥҥин ата. Отон интэһинэ туох булаайы, эр киһиэхэ сыһыаннаах материаловедение диэн предмет, онно тимир араас тимирдэр көрүннэрин үөрэтэҕин, онно дьэ киһи онно дьэ быһахха бассыан сөптөөх тимирдэр эбитин диэн үөрэтэн киирэн барааммын. Ото муоһун аныгын дьарыктан сылдьыбыт эбиккин, ол аата оҕо эрдэххиттэн айар тутар дьоҕурдаах биллэр эбитти. Тон бэйэбин өйдөөбөт эрдэхпиттэн кыһабын маһанан. Ол иһин айылҕаттан оннук. Мин маннык ыйыталаахпын. Саха быһаҕын оттон аар-саарга аатырбыт бу хахаларга эрэ буолбакка атын омуктар эмиэ кэлэннэр атыылаһаллар диэн этэллэр да холобур урут уруккуттан Екатерина II хаҕыттан нууччалар кэлэн атыылаһаллар дииллэр диye. Хаха быһаҕа оттон сүрүн уратыта туох буоларый? Саха быһаҕатын сүрүн уратыта кини судургута буолар. Быһыыта таһаата судургу. Наһаа оннук улахан туга суох. Инньэр туга суох, мэһэйэ таһайа суох диэбит курдук. Ол иһин били дьэһдьэргэ түргэн-тарҕан уонна дэгиттэр буолар кини. Дэгиттэр тугу барытын маһа да кыһыаххын сөп, муос да кыһыаххын сөп. Ыксаатахха да тимири да хайыахха сөп. Но тимир не Тимиргитин хайдах уһаараҕытый? Тимириттэн ити билигин бу кэнники уонча сылга сөргүтүү үлэтэ бара турар. Саха тимирин сөргүтүү. Ити былыргы ньымада. Былыргы ньыманы. Онно былаана Кини симэлийбитэ диэн били Союз кэмигэр сэрии кэнниттэн били элбэх тимир кэллэҕэ дии соҕурууттан. Промышленнай сайдан хайаан. Иннигинэн тимир устара үксүлэрэ холкуоска били техника оҥорооһунан иһин бараалахтара дии. Онно онно оҕонньоттор иһин үөрэппэттэр эбит оруйан. Тоҕо ол үөрэппэттэр? Билбэтим ээ. Оннук аныгы аныгы туохха аныгынан барын диэн хайаабыттар быһах хайдах үөрэппэккэ оннук умнулан халаабыт. Антон инньэ гынан быһах хатана үчүгэй дуу, уйана үчүгэй дуу? Быһах аты орто, орто хатарыылааҕа үчүгэй бу. Орто хатарыылаах. Наһаа кытаанах буоллаҕына эмиэ тостуган иһин булар. Кини кылаана да тостор, уонна бэйэтэ да тостор буолар. Онтон арый били хатата иһин истэр быһах буоллаҕына чоочуй. Тыаҕа иһин киһи куттаммакка дьэ кыһыннары, сайыннары диэбит. Онотон билигин да сүрүннээн дьэбиннирбэт тимиргэ дьон үөрэнэн эрэр. Ити кэлиҥҥи уон сыл Онтон хас биирдии уус бэйэтин кэнниттэн иһин биир үөрэнээччилээх, бэйэтин батыһыннара сылдьаттан үөрэтэр такайар үөрэтэр такайар киһилээх буолтаах буолла. Үөрэнээччилээххин да бэйэҥ? Ата бааллар аха. Билигин сорохторо бэйэлэрэ кыһалаах уустар буолан олороллор. Уһана сылдьаллар. Холобур, ити олоҥхо ыһыахтарыгар да буоллун, ыһыахтарга да буоллун, уустар күрэхтэрэ буолар дии. Уустар күрэхтэрэ хайдах сыаналанарый уоннаттан быһаххыт выставката эмиэ хайдах сыаналанарый? Сүрүн туохтара, ирдэбиллэрэ? Атын бу кэнники ити сүбэ биирис сылтан ыла диэххэ дуу, уһаарыы болгуо тимиртэн оҥоһуктарга билигин барда үлэ. Ол иһин ити күүспүтүнэн киллэрдибит. Утарылыһылар да бааллар да. Ити көрүҥҥэ тоҕо диэтэр ыарахан ыарахан буолаа дии. Тимири уһаарыы диэн ыарахан туох буолар. Аҥардас бэлэмнээһинэ даҕаны холобура хаста нэдиэлэнэн барыан сөп. Ол иһин холобура ити уһаарыыны уһаарыы тимиртэн оҥоһуктары киллэрдибит. Быһах, батыйа, хомус, болгуоттан. Атын бэйэбит тимирбитин сайыннарыахпытын наада, омук хириэ таһаарыахпытын наада диэн ити киэҥ эйгэҕэ киэҥ эйгэҕэ таһаарар сыаллаах ити үлэ бара турар. Оттон киэҥ эйгэ диэбиккэ дылы бу Украинаҕа ыытылла турар анал военнай операцияҕа барар буойуттарбытыгар быһах оҥорон биэрэр биэрэр эбиккин дии. Ии туһунан сырытаҕын да. Итинэн саҥа дьыл иннинэ тахсыбыттара миэхэ президент аппаратыттан. Аны туох хайыахпытын наада диэн уотабытыгар хайыахха диэн быһахта хайыахайын диэн. Өссө күһүн эрдэ эмиэ тахса сылдьыбыттар, онно булаана иннэ кэннэ биллибэт оҕусута. Онтон кэнники дьэ ол аҥа дьыл иннинэ дьэ конкретно хайыахайын диэн этии киллэрэннэр Ил Дархаммытын поддержкалаан иһинтэн бары бары ылсаммыт үлэлиһидьэбит. Билигин билигин холоро отучча уус ылсан үлэлиһидьэр. Ити туохха хас да улуус кыттыһан үлэлиһидьэр. Отордук чуолаан чорботон эрэ буоллахха ханнык улуустар бу тимир ууһугар тимир тимир уулларыытыгар быһаҕа оҥороһоҥҥо уһаралларый? Уһарыыгаттан билигин сүрүннээн хас киин улуустарга үрүннээн күүскэ үлэлииллэр. Уонна Бүлүү бөлөхтөр эмиэ күүскэ үлэлээн эрэллэр. Онон хас улуус диэххэ эбитий? Уонча улуус күүскэ үлэлиир. Күүскэ буолар. Күүскэ үлэлиир. Онно ити СВО чааһын этэр буоллахха, Мэҥэ Хаҥалас күүскэ үлэлиир. Элбэх быһаҕа да туттарыытынан, онно быһахтарын хаачыстыбата даҕаны тугунан үчүгэйинэн иһин. Сөп. Онтон анараа тиэнэттэн эмиэ дэгиттэр быһах буоланыттан күүс көмө буолар диэн бигэринэр буолахпыт дии. Ил Дархан туохтаах суруктаах суруктаах. Онтон бу холобур ким эбит тимиринэн дьарыктаныан баҕарар ыччатта буолун, оттон хаастаахта киһи буолун хайдах туохтан хаҕалыан нааданый уонна эһигини хайдах буларый? Та баҕалаах киһи хадда баара булар билин. Интернетке кирдин даҕаны ким барыта баар диэбит курдук. Онно миэхэ омук сириттэн Россия араас муннуктарыттан хаһан да түһэн истибэтэх регионнарбыттан эрийэллэр. Аттаах дьоннор эрийэн тиийэллэр да. Ити наһаа уустуга вопрос. Баҕалаах эрэ буолтан наада. Баҕалаах буолха билин барыта барыта баар дии. Онтон бу бэлэх курдук быһаҕа бэлэхтиил аты бэлэхтииллэр дии. Ону холобур хаамый бастаан тугу көрөбүнүй мин быһах хайдах буолуохтааҕый? Үчүгэй. Быһах дии. Онтон быһаҕа просто сөбүлүү көрүөххүн наада буолла дии. Оннуттан тутан хабан илиигэр сүрдүк хатар буолуон наада. Онно кыыныттан түһэ сылдьыбат иһинчэ кыыныгар лаппааччы олорор иһин буолуон наада. Александр махтал бу быһах быһах оҥоруу туһунан сырдаппыккар, биһиги билигин кэлэн ыалдьыттаабыккар, онтон өссө даҕаны үлэҥ алгыстаах буолун диэн. Сарсын өйүүн буолаар турар ыһыахха тэрээһиннэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна В июле 2022 года при поддержке акционерной компании «Алроса» изучили редкий вид гуся, восточную популяцию гуся-пискульки. Так нами выявлены места их гнездования, миграция и места зимовок. Известно, что гусь гнездится только в экологически чистых местах. По его гнездованию в районах промышленного развития мы узнаем о сохранении там природной чистоты. А это важно не только для природы, для людей это в приоритете и для компании «Алроса». На местах выведения вот этого потомства пискулек у нас на территории Якутии и поможем этому виду по восстановлению ее численности. «Алроса» с заботой о родной природе. В ТВК «Саха Экспоцентр» в меховом салоне «Токай» грандиозная распродажа роскошных енотовых шуб из Греции. Спешите в «Токай». Эһиэхэ анаан аныгылыы сахалыы моһуоннаах мас оҥоһуктары, чаһыылары, соттордору, түннүк остуол сабыыларын, былаачыйалары уонна атын дьиэҕэ-уокка бэлэххэ туттуллар малы-салы атыылыыбыт. Эһигини Силуэт атыы киинигэр бастакы этээскэ Дьэрэкээн маҕаһыыҥҥа күүтэбит. Үрүҥ тунах ыһыахпыт үрдүк өрөгөйө, ытык кэрэ түгэнэ, алгыс ырата туолар, киэргэнэр, симэнэр кэрэ күммүт тосхойдо. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан Алгыс ювелирнай хампаанньа. Надо ближе к центру. У нас весь город центр. Инвестировать надо в то, что вырастет в цене. Тихо! Дом комфорт класса, сад и школа рядом, цена отличная. Вкладывать надо перспективная. Век живи, век учись. Решено, Эльге. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буоларгытын иһин улахан махтал уонна оттон салгыы кэпсэтэбит биһиэхэ студия утарыдьыты кэлэн олорор Нинель Алексеева кини Юрий Гагарин аатынан култуура уонна аныгы искусство киинин сүрүн администратора Августина Филиппова айар фондун бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ үтүө киэһэннэн Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үрүҥ тунах ыһыахтарынан Аха, итиисни алды болохтун. Махтал. Дьэрэ Нинель, дьэ Августина Филиппова быйыл юбилейный юбилейный сыла аха. Сыла, аха, ол туһунан кэпсэтиэххэ. Атырдьах ыйын бастакы күнүгэр биһиги Августина Николаевнабыт 75 сааһын томточчу туолуохтаах. Аха, онно сибээстээммит биһиги олус элбэх тэрээһиннэри бэлэмнии сылдьабыт. Бу эппики курдук Гагарин аатынан культура центрын киэҥ күүһүлээх салайааччылаахпыт Евдокия Петровна. Кини көҕүлээһинэн биһиэхэ президентский грант культурный инициатив 4 миллион хаччыны кыайаммыт улахан тэрээһиннэри биэс хайысхалаах оҥорор сылдьабыт. Ол бастакы тэрээһиммитинэн буолар бу үрүҥ тунах ыһыахпытыгар, Туймаады ыһыаҕар дизайнердар күрэхтэрэ. Дизайнердар күрэхтэрэ. Аа маҥнайгытын буолар. Оттон ити өттүнэн хайысханан оннук диэххэ сөп. Номинацията үс арас. Ол курдук дьиэ кэргэн таҥаһыгар аналлаах анаан буолар. Иккис туохпут күннээҕи кэтиллэр таҥастарга, үсүһүнэн буолан нарядный таҥаска диэн. Ол хайдах быһыылаахтык ыытылларый? Онтугар 33 киһи уже кытты заявка хомуллан олорор. Хайа баһаам дии? Аха. Бес жюри кыттыыны ылан олус дириҥник көрүүлээх тыҥааһыннаах киксии буолла диэххэ. Ол иһин хассын финалга көрүөхпүт. Кимнээх тахаларын. Үс хатыҥҥа буолар дии. Үс хатыҥҥа буолар. 13 түһүлгэҕэ барыгытын күүтэбит. Хастан буоларый? Икки чаастан. Онтон дизайнердар күрэхтэрэ диэн хайдах быһыылаахтык ыытыллар? Мин холобур хаһан да көрбөтөҕүм. Холобур дизайнер кэлэн бу дизайннаабыт таҥастарын көрдөрөр маннык хаам дьоҥҥо эмиэ кэтэрдэн көрдөрөр дуо? Деген. Хайдах сыаналыылларый сүрүн үрдэбиллэрэ хайдаҕый? Сүрүн үрдэбилэ буолар бу именно хайдах көрүүлээх тигиллибитэ таҥас. Ону таһынан буолар хайдах дьүһүннэри дьүөрэлээбитэ, хайдах быһыла именно тугу положениеҕа маннык буолла дии арыйда да арыйбата дуйан холобура биһиэхэ холобура семейный ансамблга кытыннылар алта киһи онно көстөллөр. Дьоннор бэйэлэрин оҕолоругар тиийэллэр сатыыллар эбит. Дьиэ кэргэн ийэтэ, аҕата онно оҕолоругар таҥастара олус кэрэ таҥас бөҕөтө көстүөҕэ. Хасын биирин ол дизайнердэр күрэхтэрэ диэн буолбакка улахан шоу программалаах буолар. Дьэ шоу программа улахан көстүөх оччоҕуна. Августина Николаевна анаан эскизтэн тикпит дьонноро элбэхтэр. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаластан Кыталык бары билэрбит була үҥкүү ансаабыла бар дии. Олор икки таҥастарын көрдөрөн үҥкүүлээн көрдөрүөхтэрэ. Далбар диэн ырыа ансамбла бар. Олор кыттыны ылыахтара. Уонна биһиги партнердарбытыгар буолаллар саамай Августина Николаевна төрөөбүт сириттэн Горнай улууһуттан оркестрдар кэлиэхтэрэ. Эмиэ Августина Николаевна олус үчүгэй, кэрэ көстүүлээх таҥастары тикпити кыттыахтара. Ону кытта сир симэхтэрин кып-кырачаан оҕолор тахсаннар эмиэ үҥкүүлээн көрдөрүөхтэрэ. Уонна биһиги биллэр артыыстарбыт Сахаайа ыллыаҕа, Юлиан Семенов ыллыаҕа. Ону даҕаны элбэх Аха, элбэх үтүөнү, кэрэни көрөҥҥүт кэлэҥҥи сэргэхтин бүтэбит. Себеттан бу Августина Николаевна Филиппова үбүлүөйнэй ылыгар ыллааҕы туох тэрээһиннэр салгыы баран иһэххэ буллаҕа дии. Ити бастыгы эрэ тэрээһин битиэтин дии. Ол курдук биэс направлениенан үлэлиир булахпытына бастыгы проектыгар ити дизайнердар күрэхтэрэ буолла. Иккис күрэҕинэн буолар биһиги Августина Николаевнабыт бэйэтэ олус диэн туспа талааннаах дьоннор биирдэстэрэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Кини балтыта Людмила Николаевна, Августина Николаевна эскизтэринэн олус кыракый куклаларын оҥортуур этэ. Ол иһин куклалар күрэхтэрин тэрийиэхтээхпит. Ити алтынньы ыйга. Алтынньы ыйга буолар да? Аха, буолуохтаах. Так, онтон үһүс тэрээһиммит буолар Августина Николаевна выставката. Кини аҥардас худуоһунньук, модельер, дизайнер буолбакка, ону таһынан режиссерскай эмиэ үлэлэрдээх. Бастакы онтон хаҕалаабыт. Дэгиттэр талааннаах. Олус. Дэгиттэр дьоҕурдаах. Интитин барытын биһиги выставкаҕа ыламмыт көрдөрүөхпүт. Аннаах киһи барытыгар талааннаах. Дииллэрэ. Мээнэ буотах. Ону таһынан өссө биир олус үчүгэй коллекция таххаары турар. Александр Сергеевич Пушкин Лукоморье тугунан тематынан айымньытынан айымньытынан олус үчүгэй улахан кэрэхсэбиллээх көстүүнэ таххан эрэллэр. Онну үлэлээх дьэр иистэнньэлэрдээх бэйэтэ мастерское Горнайга бар эмиэ кэпсэтии бэрээдэгинэн үчүгэй бааты оны баран көрүөххэ сөп. Киһи ол эйгэ киирдэ олус атын сиргэ тиийэн кэлбит курдук сананар. Айар тутар киһи дьоҥҥо били үтүөнү аҕалар диye буллаҕа дии. Ону көрөн ман киһи бэйэтэ чэпчээн, арыллан, олус үчүгэй эйгэҕэ киирэн тахсыахха сөп. Ото дьаба хаха хаха бут хире хирин стилистара, дизайнердара, модельердара быһыл дьэ үөрэллэр эбитте. Тоҕо диэтэ хатэрээһин бөҕөтө уонна барыта кинилэргэ аналлаах курдук холобур дьэ бу нуучалыйтах уопуттаах үрдээх уопуттаах киһи үлэлэрин айымньыларын көрөн иэйи бөҕөлөллөрө буолуо. Эбэттэн холобур хоһоонньуттар, ырыаһыттар иэйиилэрэ тэн хин хайдах киирэр өйдөнөр буоллаҕа дии. Онтон бу дизайнердар иэйиигит хайдах киирэрий? Барын биир айылдьыппыт буолааттан айылҕаҕа ыртахпына иэйиим киирэр, чоҕун аха оҕуруоннан тиһэммин үрдээх үчүгэй кэргэллэри оҥоробун диэбитэ. Онтон бу эһиги эҥээр хайдах иэйии киирэрий? Августина Николаевнаттан мен көҥүл ылбытым ону кэссиим дии. Биирдэ дойдубар үлэлээн бүтэн баран түүн ортото айаннаан иһэммин арай күөлгэ туохтарын барыта көстөн туралларын көрбүтүм диир. Моделлэрэ. 12 моделэ. Ону барытын умнубакка харахпар көрөн бараммын тиийбит киһи диэн наһаа баҕараммын сүүрэн тиийдин диэбэр диир. Уонна кумааҕы да көстүө этэ диир. Ручкалан бараммын уруһуйдаатым диир. Кыым хаһыат аллара түтүр били. Аха, онно уруһуйдаатым 12 моделим хайдах буолуохтааҕын диир. Онтон дьэ уруһуйдаан таһаараммын киирэр. Дириҥ соҕустук киирэр. Аны Августина Николаевна таҥастара көстүүмнэрэ олох барыта тус-туспа Ол курдук туспа философиялаах. Тоҕо бу маннык тиилиннэй, тоҕо маннык буоллай? Тиис да барыта тус-туспа кэпсээннээх. Барыта суолталаах ди. Суолталаах. Оттон мин саха иһигэр ыһыахха биһи маанылаан кэтэн биһи саҕана хаҕаланнаа дии. Ойно уопсайынан улаханнык кэтиллибэт этэ дии. Итини Августина Николаевна бу сахалыы таҥнарга, сахалыы орнаменнаах ытарҕа, илин кэбиһэр, туох барыта киирэригэр олус улахан кылаат кылаат киллэр киһинэн буолар диэтэхпин сыстарбатым буолуо. Анда анда дойду барыта сэҥээрбит таҥастара буоллаҕа дии. Оннук буолла дии. Коллекцияны дии. Аха. Ол курдук бэһис хайысхабытынан биһиэхэ буолар. Августина Николаевна бэйэтэ сыала-соруга диэн эдэр ыччакка хаалларыахтаах. Ол курдук биһиги үөрэх тэрилтэлэрин кытта бииргэ үлэлэһэбит. СУФУ оҕолорун кытта үөрэтэр мастерской диэн. Отона артистский институт АГИКИ. АГИКИ, аха. Оҕолоро бу дизайнердара, туохтара, иистэнээччилэрэ. Олус үөрдик художниктара Августина Николаевна таҥастарынан үлэлэһэн уже 2021 сылтан тэҥҥэ үлэлэһэммит үлэлэһэ сылдьабыт. Ол таһынан художественное училище бар, колледж дизайна эмиэ киирэ сылдьар. Үрдээх илиит атаххыт ханна баҕар тиийэр эбиппит Үрдээх элбэх устудьуоннары кытта үлэлэһэр эбиккит. Үрдээх элбэх айар тутар дьоннору кытта эмиэ үлэлэһэр эбиккит. Онтон бу сүрүн сыал буллаҕа дии. Бу сүрүн сылгыт туохха хатарый? Сүрүн сыалбыт диэн буолар эдэр ыччакка хаалларыахтаахпытын. Августина Николаевна мин үлэбинэн муҥурдаммакка эрэ оҕолор бэйэлэрэ фантазиялара өссө үлэлээн, кэҥээн, өссө үрдүккэ таҕыстыннар диэн баҕа санаата олотор. Сөп-сөп диэ. Бары биир санааҕа салайтаран, бары бииртэн салайааччылаах буоланнар. Оннук булай. Өссө биир эппэтэхпин этэбин. Дьэрэ. Ыһыахха. Ыһыахха Августина Николаевна бу юбилейнай сылынан сибээстээн Кустуктаана диэн олус үчүгэй көстүүлээх ыһыахха аналлаах көстүүмэ күн сирин көрөөрү турар. Көстүүм диэ. Аха. Моделя. Дьэ бара той кэтэһэбит, диэххэ күүтэбит. Онтон уонна бу таҥаһа дьэрэкээн таҥаһа ыллыҥда холобур чаталааннаах дьон элбэхти айар тутар дьоҕурдаах. Онтон холобур аны ыллыҥдаҕына мээнэ тиген кээспэккинэ барыта маннык бу харысхаллаах хороҕор таҥас барыта туспа суолталаах уонна холобур бу дизайнер киһи дириҥ уонна тугу тиэрдэ сатыыра өйдөөх буолуохтаах ди холобур туту били сыыһа харысхаллары эмиэ холобур оҥоруохха сөп аха оччоҕуна холобур таҥнар суолталаах курдук буолар ону ити өйдөөн көрдөххө барыта сөп наһаа үчүгэй туохтаах бу таҥас оҥордорун харысхаллаахтар Бу холоро Арктическай институт оҕоруйдаабыттан уйдара көрөҕүт. Августина Николаевна көстүүмнэрин хайдах бэйэлэрэ көрүүлэринэн, бу Мира Аргунова үлэтэ элбэх оттон оҕо кыттыыны ылла сөп. Уонна саамай үчүгэйэн маннык буолар. Биһиэхэ ити история буоллаҕа дии. Августина Николаевна тэбис-тэҥ үлэлээбиппит диэн саныырга олус үчүгэй дии саныыбыт. Оҕо бэйэтэ үлэлээтэ уже хараҕа арыллан, астынан, иэйиилэрэ уһуктан олус дириҥник көрүүгэ бараллар. Ото Августина Николаевна бэйэтэ этэрин курдук эмиэ айылҕаҕа элбэхтэ сылдьыахха наада диир. Ыйы кытта тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэн, оҕо эрдэҕиттэн итинник арыллыбыт киһи буолар. Сөп диэ. Аһаатан Түгэни туһанан өссө биир махтанахпытын баҕарабыт партнердардаахпыт була элбэх тэбис-тэҥ үлэлэһэр дьоннордоохпут. Бу Гагарин аатынан культура центра үлэһиттэрэ түрүн икки үлэһиттээх. Ол чисто барыта үлэ биир дьиэ кэргэн курдук тусуспутунан үлэлэһиммит. Ким эрэ баран таҥаһы абырахтаан, ким эрэ баран тэбис-тэҥҥэ Августина Николаевнаттан интервью ылан, уһулан, элбэх киһи үлэлэһэр буолла дии. Ини тэбис-тэҥҥэ биир дьиэ кэргэн курдук санааммыт үлэлиирбиттэн олус диэн астынабыт уонна өссө даҕаны били үлэлиэхпит. Талааннаах киһи аттыгар үлэлии сылдьар отой сүрдээх. Бэйэтэ улахан честь буоллаҕа. Честь бочуот. О дьоннартан бу таҥаска сапка сыһыаннаах дьоннор хассын бэйэҕитигэр улахан бырааһынньык бо ыһыахха бары кэрэ аҥардар да эр дьон даҕаны киэргэнэн, симэнэн просто дьэрэкээн олус үчүгэй нуучалыйтаха оригинальнай халадаайдары көрүөхпүт, көстүүмнэри. Сөп. Тентэн Ити призовой фондга кирэбин наһаа күрэхпит кини. Дьэрэ Призовой фондабыт диэн маннык буолар. Дьокуускай округун бу культуратын начальнигар Индира Петровна олус диэн махтанабыт, кини үлэһиттэригэр сүүрэн-көтөн спонсордары булан 500-тэн тахха тыһыынчалаах призовой фонд олохтонно. Гран-прибит 100 тыһыынча, он аата спонсордарынан ДНС, Золотник, ФАПК Якутия сертификаттарынан наҕараадаланаллар. Сөп. Танинел биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Өссө даҕаны айар тутар үлэҕит алгыстаах буоллун. Этэҥҥэ буолтан махтал. Махтал. Сөп. Онтон Зояттан этэргэ дылы биһиги сезоммут бүттэ. Онон көрөөччүлэр видеогар биллэрин кэбиһиэхэ буоллаҕа дии. Хайдах буоларынан. Күндү көрөөччүлэр бит. Аныгыскы пенсияҕа биһиги тахсыбаппыт. Тиһэх эфирбит, бу эфирбит биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар улахан улахан махтал. Барыгытын өссө төгүл үрүҥ тунах ыһыаҕына. Этэҥҥэ болун, чэгиэн болун, көрсүөххэ диэри. Дьоллоох болун. Болҕойуу.